Ja, meine Oiden san ganz schön komisch, aber halt emol, halt emol. Idee. Wir gehen jetzt ins Wirtshaus und kaufen uns e halbe. Ja! Aber war das vielleicht möglich, wenn wir uns vielleicht e bissel zammenreißen? Was? Du bist der Allergeilste. Was beim letzten Mal mit e bissel zammenreißen? Nach acht großen Brunzen beim Pfarrer halt emol ins Taufbecken nei. Hä? Das ist jetzt aber blöd, weil jetzt hab ich meine Uniform schon. Jetzt bleibt uns quasi nix anderes über, als zum Gehen. Siehst du, dir schlaft jetzt schon das Gesicht ein. Wenn wir jetzt gehen, dann kennst du dich nicht mehr aus. So ein Scheißdreck, ich weiß immer, wo ich hinspeib. Außerdem riecht's da nach Muschi. Ja, Junge, mach schön Zeit mit dir, Alter, ja, wieder die Alte heimfahren, Alter, wieder auch Fußball schauen. Warte mal, wer spielt eigentlich, ne? Ist ja eigentlich wurscht, solang du Bier bin ich immer dabei, oder? Dann irgendwann wieder mal weg, die Feuer. Also, mach's gut, pack dich, servus, Alter, alle nicht. Gut, ich muss den Sauerbraten ansetzen. Aber wenn's ihr kummt, könnt ihr bitte euren scheiß Akzent angewöhnen. Was meint jetzt der? Ja, grüß dich, Nachbar, da sind zwei Leute da, die haben dasselbe verschissene Züpfegesicht wie du. Bruder, Schwester! Ja, guten Tag, ich dachte, du erkennst uns ja gar nicht mehr. Und wie heißt denn du auf dem Papierchen? Ja, das ist gut. Ja, gut, dass wir nicht so einen scheiß Akzent haben.